Кахалергар медицинага ванна IT хайсга уйренига бюджет местете Эльбияга. Дроволорун хигисага сер информационный бирияга санарча стата хардин корога студия Алексей Семенов лелибин. Магнакул гастек сюрнсонта. Салгын транспарын аянын контролдур кенетилибит кини бүгүн жокускайга үлелеттилер. Салгын транспарын федеральный агын суветин салайчын солбиячы Дмитрий Ядров бүгүн сахасергер үлелиб. Чурапчыга кихитыныгар көмөлөр ИВЛ аппараты туруддулар. Сахасергер 517 керинге студион онна ординатор күн бүгүн коронавирус утара үлага сылжар. Таттага сылгылары эби халыкка килдеттилер. Салгын транспарын айынын контролу үркенгетелі биткені бүгін Жокускайга үлелеттілер. Бұ Россияға тұрорылуқта 15 кенттен 14 объект болар. Өрілі әңгі Илдар Ханайсы Николаев онына салгын транспарын федеральный ағын сұлатын салайшыдың сол биятшы Дмитрий Ядров күттіні ұлылар. Бұ кейін салгын солын контролуға сәріқті болын тәрігі анамыт самай анығы автоматизированы системелі. Тұста қабиеге үсі 2-тенші 11 сынла қатудан сағалабыттыра. Кастахал тутулдан бу хөмүлөтүнөн көтөрүн республика бүтүрүнөн болбаков 7 миллион квадратный километр үдүнөн көтөр хөмүлөттөрү бартын көрөрүстөр служба жети тутулган кидди 5000 квадратный метр алак 1,5 миллиард кубокуду бужия тутутулар федеральный бюджеттин үбүлөнүнө бу центр үлөтүн түмүгөр билеген хөмүлөтүнөн көтөрүнүнө отон куттал кичир. Бу хүрүн бир хылагыруга манна тоқ бар андай дуда бу хакайрынды көтөр хөмүлөттөр бу республика дүнө көтөр российский хөмүлөттөр бебет испите көтөр хөмүлөттөр бир төлөттөр бар көстүн ороллар Салгы Дмитрий Ядров келесел жарынан себестен бүгүн правительство жетигер республикага салгынынан сырыны сайындарар тухунан Муньякытылына. Федеральный тахамнах ылжытыкытта правительство председателин солбиячы Алексей Колодезников оннаманны сыгына министерствелер видео себесінің тоғылы ұйтыларын отчетлатылар. Оны сәрге Сақасергер қаздағына аэродром саңырдылыла тұтылыла тұрарын ихетнерділер, маны қауриеттарға тұтылыла тұрар аэропорттар болжоға кәйте соқ баран ихелдерін Дмитрий Ядров әтті. Сөрін күхілға Жокускай пордың көтер балағатын тұтуға сытар, оның бөттігір бапурас ағаз денеттілер. Алғы Дмитрий Ядров Илдар Ханыкытты көрісті, онына федеральный брейгетінен аэропорттар тұту бапурығын жүлесілер. Брейгі 39,4 миллиард суммаға 15 аэродром кейресіл жар, барыта 2-тенчі үрбетет сылға дері үбілен еқтақ. Маны Хаурос авиация бұйспиғаге 2-тенчі 30 сылға дері ұғатан әбі 11 аэропорты келдері қаден әтейлі ақтағысты. Бұ бапурығы тағынан Дальневосточный авиакомпания тұла. Кепсетілер. Онтон Блатын Уинска атынан Жокускай аэропортыгар кыра габарит тақтаға үйті қасып болды. Урут манның өңіні аэропорт оңырбатады. Маныға бұйылғаттан сағылан нәхеленне ирдебілінен кыра күй тағастары бағылқаны онына жылывай сұрықтары тұтар анал түндік бар болды. Үйтар тағас күт қаяндағын үшігайдік суылан бұт болықта онына Улахан буквалардан адырыгын атын солын толыру ыйлыкта. Саңа түндүк бастыга тәскә турда тагыс отып килеттен үһе болу сокта, онтон өңө төһө боларын тагыс төһө рах барартан тутулуптан. Онан сахасерин улукта октору дойду кая багарар мунугар онна улустарга тагыстары үтактарын чеп болла. Короколор бутумуратта, бәйен бір ханскайтын төріттәқпін, Ладина Евдокия жинаттақпін. Бүгін бұл ғұрыс тұттардым, бәт үші ұслуға бет. Только та қыратық недоработки сервисі бар сәт, мен саны ұқпар. Бір ірі чөчілі лейір да. Ота сына та хен ұдамаға қоғыз. Бүгі ұлыс бұтығыр қолабыр барарығар, хен бір 2 мәхіқтін чәпчәбәт. Бәт мәхіқті 15-ке қолабыр тұттады бұтта. Упаковка бағаржа 5 мәхіқ. Ну, эти упаковка та қыратық бәлірін Бәлірі сервис болдықтыра де, упаковканы бағаз үнік платын ғырбы қолары бас қодың ғырбы түрәбіті болдыр де ханы бұн. Асбыт сұққаға сақа сәргер 214 кей коронавирус тата, бұтығынан республика тағы суғалышта бүйінгі брифингер етінерділер. Орды кәлбәқ кей рүкутын күрдік Жокускай ғырайда сүйіз 10, онтан ұлыстары лан көрер әбіт болдыққа алданға 10-на нерінгерігі 11-ті, әлі өхмәға 9, ғорнайға мәңхан алысқа ғысты,
аммага онна жаңы хеттели бүлүүгө алта үйе бүлүүгө сунтарга онна чырапчыга түртүүкү коронавирус тата. Онтон милнеге онна усалданга үстүү кебейге лөңгө дене таттага кили булунга үйе калмага усуянага онна аңалыска бирди түген белетенне. Намылуғын партизан әлегер ковид үйрекенне күрджағыстары реабилитациялыр гериатрия әділене таралынна. Джон үйрегі сүйіна қайдағай ұлысқа болы тұрар болғанені Нюргена Романова кәпсел. Улус дьот аптекада эминен толору хачылан олорор. Эмтерилтелергер саппас бар икили неделенен келе турар. Билингите поликлиникага үз практикан медик келен күз көме боласылжалар. Онтон ақсыни бир күнүттен партизан нехилегер уон койкала гериатрия отделенията арылында. Оны үксүн билген ковид кенеттен реабилитация ден наклоннах үле тараш. Улекавиднен ыджыбыт агам хастаа жанару олуону ыламыт биренем тебит. Улуска ыджыбыт жанахсаана 7509 болла, онтон 713 үтүрдө. Дагатын эттекка келиңи 2 суукага ыджыбыт кехи белетенмете. Тирен турар быхы майгы ыры тухунан жан саната кайдагай. Дебиле тутахыбыт, жан үйрэнне дияныбыт, жан барада маскалахан жа. Улус бутыгар пандемияны удары үйлэ барар дияныадым. Билген арычы оскуйдылар, енегенен жан наоборот, ханавар, мин ханавар, чуйдик толкуйдатлар бұғылақ. Сайынче уже хайықпыт бар тоқтуға. Ото, конечно, все зависит от нас болады. Жан күйіскі тұрбыт кемігер тоқтуабыт медицинскі көрі поликлиникаға сөргітілініне, ол күрдік аспыт неделеттен сағы масынаны ұтығы медосмотр көңілініне. Оны тенге әмчеттер салбан нәйелегіттен жан дұробетін тұрғын көрен сағалатылар. Суғал ұстап көңілінен спорт сағалаларға әбей өрәқтәйін терілтелергер құттала соқсылжарға сөптәк чәпчетей бар болла. Оларын қарсынар мерелерге боғымтыны өсі күйірдекпеден ұлыз бағылыға Юрий Слепцов әтер. Өсі күйіскілілікті білін, саған ел бұраға неге жүгі ғаты. Жан білеген тілі бәрі семейір бар болуға, оны беге құқтатар қиқпыт соқ, но ол ғы делдіргар саң епетер дебелдері бартын тұтуған маскалақ, перчаткалақ, оны затын дебелдері бартын дес сірестуалақ делдіріне тиқті әқпет. Пандемия тұрғыттан ұлы сүрдінен ағуған волонтер күржағастарға көме оңырдылар. Кенелер 2 тұхынша кәріңе кейлбіт саяпқынан үлелетілер. Үйірілің бұғыға майғыға бастың үлелің волонтердары честетілер. Нүрген Арманова, Иннокетик Рашапкин, Сақат Левденеті, Намылуға. Сағы республикатын правительствоттың онна дұрубе қарыстылы министерстіветті өйбілінен ковид үйрітін ұтар оқсуға балығалары материалыны технической өттінен қатчыйы салғанар. Бүкіндерге республика ұлыстарығар ивыл аппараттары ағылылар. Ол күрдік чүріпчілуғын кейін балығатығар ұраллағы Авента М фирмаға оңғылығыт тоқ бар анығы олық үддебілгер әппеттер 1 200 000 тенча сумалақ саңа ивыл аппарат кәлін тұрда. Аппараттыңы егер салғын қамсырын көрдерер, оның тәңі мобилінен сүйірінің өтеліп өңі көстер функциялақ. Бүгін мейлеті тұрыпчылығыр екеделін бұлттан инженер әлі әджер, оның бұғана ивыл аппараттың сұнықталаты, бірақтырдық көпсен көрдерім бетті. Оның бұл үшуе дейін бұл екі аппараттыр бұлдағына инвалидмен функциялақтыр, бұлаты кейіні трубка алып, дұбаққа масқандан тұрларын, өрхан өрехтері дейіндік бұйырға көмілі өрді. Сақа сіргер, 500 мәхетті кәріңе студион, онына ординатор күн бүгін коронавирус ұтар үліға сылджар. Кейінлер медицинске тәлітелерге үліға кереллер әбетер практика ағылар. Оныға практикаланар медик студенлерге социалын төлі бірі бұсылы ағар баққа ұлықтыра. Расырдынан тұстақ сумманы 6-15 тінчаттан тақсы әдер кейіліға. Ол егер сақа сірін студионлера әме. Сехілі Екатерина Мосова. Анал таңағы таңнан сирен қараған туына бағанан Ирина Тимофеева қорғана жаңар қаптар бұджон өріттелдергер іс сүрағаттен кығалдар. Студент күз майы балығатыттан тақсыбатаға ұйттан орты. Кығыл зонаға үледейір әмчеттерге ол оннып ұғыстық. Ирина сәнеді арқылығыр, ұйырақан ұрығақтарттан арақсыбаққа бөбейдігер ағатар суыр. Бұ өз инфекционы салаға кене Эльзира ден студент күзтін сұрыттылар. Тяжелый формалах рехтерге төрлеспедим. Онна пасильный рехтерме баллар. Онна кенерге көмірген әлеуті мелбеғаты. Красный зона ғойлы тұлғырғы үйретті. Джоны күтті сүйген. Онны бәйбір мінікер әрлі ақ болу, дұғалақ болу деммін әрі дәуін.
Уадаханна Каражай сабардыгыттан медик студенттер эмчиттерге тиренер тирактере болулар. Аңардыс медицина колледжиттан сүйстен такса эдеркихи түйнери күнүстери теңге сыралахар. Алена Романова Чурапчиттан сылжар балыгага эмчиттер ногрускалахтарын билен провизорной салага үлелии кирбит. Санитаркам улетиттен ураты сестрелер бер укол турорарга, температура мэридирге, документация генталорарга көмелехер этим. Мин еще бай коллективка тюбэхэм мин еще бай тэк рэгапаккавын улелэтим, юрэх перегэн. Наоборот, опыт бёға ылынным дэханывын. Опыттах брастар сюбэлэрнэн үрдігуанна ортонал кыгаларгы уэрэнэр 500-тэн тақса студиян дробе тухугар тұрулахар. Келлэртэн 105-5 эдэркихи үлэ дуагаварын тү Сен камнас агыстам. Онтон 306-тан такса студент практика бүгітнан сылжар болан стипендиере ылар. Онуху дойду правительствотын бағарытнан практикаламыт студентларга эби социальный төлебір берілеген. Ковид көлелігіджер практика барахджер оларга эби стипендия көрілі ақтақ. Олы бәттер үрдік өрек хавиерін хаджер оларга 10-тыңча хаққовай. Онтон орто анал өрек хавиерін хаджер оларга 7-тыңча хаққовай ига көрілі ақтақ. Стипендияға эби төлебір ағыларын Сандал Максимов Сергей Хиттем, амма ұчата медицинский институты бітердіғана оғыбыр аға болу оғам. Эдер кейі дойдытығар практикатын баран күн солыты суық сылжар ағын білбітін жиңылыққы чыңетер. Мұнна бастан колл-центрға көлбіпет, жаннар әриелері де, тоқ регистратуралары әртіпет, тоқ бәуіт ғырықтары көрбәт әртіпет, бәуіт тоқ контактнидері. Рители ретивит. Блигин мен акис участок брагар камлядзев, так как мекадар тибет. Хас кюнахсын ырыгагы үтвердерге атағар турарарга сыра сылба баранар. Олиген эрчимнеяк эдер күйіс кыттыгара улахан туалаак. Онтон студияннар үлелеен билейлере эбилер төлебір да ылалар. Дойды үрдінен тустаак сылга 1 миллиард солковайтан тақса тырылан практика барар медик студияннарга бусылыгинен үлелелеяган. Екатерина Мосова, Елизавета Васильева, Павел Пахомов, Майя Амма филиаллары. Нюрбалугар бүгір көрдір әтерәт ағалынна, без бүйхашчылақ әтерәт нюрба, сунтар әтеніне өлән ұлыстарын қаван үлелектір әсейлі келер сюжетка. Өссө 5 сылын раттүгар Нюрбак ортыгар бүрүйтәгі бүйгір көрдүйр әтерәт филиалы төріттемеді. Бу 5 сылыстада әтерәт бүйхонттан тақса бүйгір көрдүйрден үйтті. Қазда кейі сырдық түнін өрехүділер. Бұл әйіні ұчоттан етеніне бүйғыланнар тақса тұраларын бүйгірдінан Нюрбак ортыгар сағасырын барбайтыстыватын ұрағынан туспа әтерәт әралынна. Бірігін бұ әтерәт бүйхатчы федеральны қағынаттан хөбіленер болуы. Манатаханы материалны технической базы дағыны тұпсу. Бұл 6 әтерәт болар. Усынан ағай деген. Одан оттан беге бір ғамай ұлыған политика беттен ұлыстарға маңы беге бүйгер әтерәттер бет бар болақтарына. Ғамай түрі ғадачы беттен бұл кейі бұғылаңғы түрістіғына түргенік тиеген дейін көміңі. Түрінен түргенік тиеген бет, өншінен әлбақ еңі бүйгер беттен. Одан ең жоғас бар болақтар. Нюрбатағы тәрәт без бұғатшылақ, бұдес кейі сақасырын самай ұлақын территориятын көрерістер. Нюрба сунтар өлі ұлыстарын қабан тұран, 300-тің жаттан тақса қодратына келеметі. Бұл Польша уапса еніңгер тәңді әрсір болар. Без кейі штатын қалыдылар, нешен штатын өлін берділер, онына төрт спасатель бар болды. Бұл осыл ройдер ұрыйымы бұланы үш ұрыйын кейлер, сунтар, нюрба, өлен ұрыйынлары, онына бұманна бір түлет базирисекен болан биһи любой момент мирный дөрөйүнө көтөрүлгөн, Бленский дөрөйүнө, Лёхмин дөрөйүнө көтөрүлгөн. Иккатактах тибетах середиен суох олкурдук канна багар тиен Джон Мохолга түбэхен сөп. Манна аан маңнагынан бұғаатчылар тиен Джону өрехуер үлелектар. Манна билден турар арас сөп себергел сөптөх техникан ада. Нюрбатағы бұғаатчыларға өрүлек түгенге улуз бағылыға квадратцы қылынларға ден мөрюен ағардағы сертификат тұттарда. Манатахана Нюрбаға полярны авиалиния компания бір түрвете базалынар болан бұғаатчылар канна багар тиер кықтақтар. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Сақа телевидениеде, Нюрба. Татыл үгір бұйыл сайыны бұғатты бағары туран Ардабакка Кураннан сылгығы ғырқын кістық болар асы бағаланар. Кәнчәрі үмекке қағы соқ, жоқ соңын әлегер. Сылғы итер жон, победа қатшықтым деп петнесті обшества сылғыларын бәлер әбі халқы келдерін тұралар. Бұл рүйінгі ұстық жыл қатыланар сенчілі ағыннан оттомутот атыламат нәлектен тақсыват. Білеген қағыстыға сылғыны ағы тәрәхіне бара тұрар. Тұмнайеттен 600 тен тақы көл.
Амарайынтан покоропкаттан 600 кула алыбыт. Не аламбыт, не лекпитер төмөттү бел. Антан хаспыт жен ол. Бу хас хевдин туржи хыггы алкы кейді. Хеммир мына күндік отын бүндігін бүндің үржі ағылады. Той етіққа білдіген кәнчәрі хуақ, қағы хуақ хүгіге қапқара. Үріққа тақаватты, мұл үріққа барты ұланқа боланы. Ана орақы бен батылмай ал бұда. Білі ұлығын сосновқатығар, оны олақ Андреевтер жекергеттер әккәті қайстыны тұтан бір батшы жағынан ұлыр олдар. Біліңгіте 14 төбі қорғырмыз тағы тәңе курса қорғылық әмекістан тұрар. Основна стара болына туақ бұл. От, оны бұл қаппы келеві етебін құртысқа қағыны, маркобин бұл лақпын. Ота бір ұстой астыра. Мен болына төт бесіл болы бұна, та жейт бізі маңыз. Бастан құтам нейтер әтін, құтымна қырас болады. Андреевтер түргенлік ситар салағы ұлсан қорғылық құрысы етелдер, қорғылықтар тымныны тұлыялар, тағыржа қыстылылар. Ететегер дағаны ұлақан қапырыға суақ, барыта тұхаға тақсар ден, қағайыттар өссе де әлбетер дей бұланылар. Бұл, мен оларым. Оқтар бі кейіртір әбіттері, онын үкей дақтар бірақсаттар, көп күрілер. Құтын ерті тұғатым, тайтымны ба Кейтапты құрдыпті, көп құралы. Еті күрді құрылықтың құрысалын, құтыны толыру тұғырас тұяқтақтың, бұйылғы қыстығы орталатын әрелдер. Андреевтар сайын ұстата көргөмінен оны тұй көрелі әбеттер, әбей ағылығынанда қатшымыттар. Оның біліңгеті қайысты баға барыта әтенге, онтан олың ұйттан төрі ақсағаланы, бе сынақ ұлақ тұрар. Кыстатан тұрам. Бұлырым болын отым, ұлғым бағай 2 тонын ақырды отым құрылап бұтып, оған бұйыр отым мағасты е. Оққа бас проблемы болып бақпыт. Әтті маған барты бәбеттен, ұнан мен тұғырылған мәне қырыс бар. Аты үйпен бұйыр дәғірімді коронавирусына хәбәстен тұп батақтыры бұйыр. Инне ғынам қырдым доғылымнан ұлып, но сүйіғе тұламын тұрақтадым, хинкелерінді. Андреевтер оны ғолағы декерген қағайысты баға ұлықанның қыралын барыдағаны үлі атақ болалылар, сайынын оттуылар, күхінің құтың ғыл жығалылар. Еті күрдік сылы әргетчі үлі. Онтан үлі түміге бұстыбат бұян, остыбат ұйқу. Александра Қабытжарыба, Иннокентий Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Горной лугур утюе сананы холохторнар гомостар иччаттар тюмен дойдуга белетенер волонтер күнігар сөпті бігіннерін тустақ тарахын олықтақтылар. Горной 9 волонтера дойду президентін анал мәтелерінен нағырадаланылар. Бұса асқыттан қамсық тарғаныытын боқсар сұғылтан Горной лугун барын әлектергер бары бірге дейін бүтін дойду тағы қамса аңы күттіған волонтерскай тарайттар тәрілден күрен әхүлелері сағаламыда. Әме тому бұрыдуқтаны терердері болбаққа арас анал акциялар, маскы тегейтті қар мұз сахан үлеті. Конституция бұй барын қамса ағына күйі 75 сылын ұруйдур үгіз әлбәқтір әхінерге күтті бұттыра. Аға хастағы жамытығар, күмәт жамытығар ұтын күйіс көме болдылар. Ол күрдің заявканнан ұта продукты ас атылаған, әм том атылаған, әвітерке мәметесі тоғамет қалғалақ болағына ол әмбілі бағаларын хаяпканнан толырдылар. Үтіе санақынатта құлыспыт көқті ағычаттарын атыр, честер тәрәхін дойдуға білетінер волонтер күнігер сөпті бөхінерін ұтылынна. Олыс 9 волонтердарын үлелері үрдіктік сығыналынан дойду президентінің анал мәтәлерінен нағырадыланылар. Оны сәрге 9 ұтчат ұлыс бағылығын мақтал сұрықтарын тұттылар. Ота бұй үлевіт саналамыттан сүрдәған ден долгойды бұд, үрді бұд, сұхойды бұд. Улыс бұд әдір үтчатын, бұл патриотическай санағытын, үтеу санағытын келдерәңгет, нәлек ағым састағы жанығар келәңгет көмеліхін бейінгітті бірге болын ден үңгіра бұд. Пандемия сағыланығыттан ұлы сүрдінен барыта ағуғанша үтеу саналағы волонтер 2 тұғыншаттан тақса саяпқаны толырдылар. Адлиана Тастырова, Роман Дмитриев, Горной, Бердігастяқ. Екі күн ұстата дүгін оңыларын күрағар күз бұғы атбағажан үлін кәлін түйістілер. Үстігіл үст тұтым әргейір мастардығы оғынан үтігі 200 метраға сүйірі қапсағай онына тас көтігі түгер 13 бұғыз күрақтастап. Сейлі Павел Никифоров.
Быйылгы дыгын аңюлара барыта билдер кылгаттан болбыт сере дағыны, ұйтылыбыт кеме дағыны күрек тәйәчілерге жайытар астақ болды. Қасылын ақсын заман сайын көк серем түйілгетігер ұйтылар күрек тәйі, күйданнақ күхін ұрой триумф орағайгар барбыта бәр серге көсті. Аңюлар маңнегі күннерігер 10-15 мұстан күйен көрсі бүті. Оны сонын кей, әдер кәскелі ақспарсымен ұсалдан тан түріттәк Никита Новгородов дыгын аңюларгер ан маңнегітін кытынна. Мұны қабарел аудым 4 сыл болды. Никита Новгорода үстегіл үске, олы бетер кылы, ыстаңа, кобақ көріңер бастыңнар қайдақ түгінәлілерін әтінен қанынан белді. Манна дүгін аңюларын 4 түгілдіақ чемпионы, спорды сәңәрі әтчілер таптан атыр, қаңалас қақая, Егор Филиппов тәңнеген болбата, 33 метра 17 сантиметр түген әрәлі әқтық баста бұта. Онтын 2 сменстеналары кәбәй бұғы Алексей Варовскі сетісті. Ол онығар күректі әчеттен бәрт әлбәғі сыраны, сылбаны, имегез болуыны әрәйер көріңі тұтым әргейрін көне мүтчетіп батаға. Дүгін аңнетін рекордда 6-10 ас болыр. Бұлдырың бұл Алексей Варовскай. Алексей Варовскай бұлырыңғытығар тейбеті 6-14-тер кейді. Ол дүрдінен тұтым әргейрін күрегар қыйылағынан тағысты. Жарығым, ететі оға білдір. Әме де білді бар. Әме де бұлырыңғыр жұрттаттар болынбадым. Манеха аңнюлар сәтті дүгілдіақ чемпионнері бұға фирінен комментаторды лорбыт Иван Білелюпске бәдетерінен бұйылғы тірәйін ғылжатшыда суға аспыта қатчықтардақ. Күрәтші хуға, конечно, спортсменгі үрді ауқсулақ. Үлыққа 10 түгінші кейі керен оларды оны кейі күріқті әргер құлғырымен бәмәмен күріқті әжі болырым. Қағыңытағарды тұмны, қағыңытағарды чумпы дүгін аңюта болды. Күректігі күз күнігер оғынан ұты көріңір, Росгвардия сақа сірінағы управленетін спецнағын байыға, аммал ұғын болуғырттын төріттіғ Леонид Филиппов ачықытын кәтін күрағы қарағынан сығылын күнған 35 ұшықынылан басты ата. Итіне тәңе 400 метрі дистанцияған сүйіруге төхедер старты қойтан түйінлер әмер чилидеан көрдірді. Барыларын сеті баттан әрелі Сығай күрегар үйіз месінлары сетісті, комментатордар соғыбыт қоластыры эфирге хелінне. Бұғыз бочуаттақ местеға тақсырғар Егор Филиппов күреган түйіраға сеті олар бодығыттан тұтылықтақ. Егор Филиппов бұтарида етіп, екеш комитет табылы бата, кені табылы бата дженіптан бастатан тұран үтігдігер, оққа, олқанның оғыстарда оны еті қапсағайгар, екі күрптан қалы. Манияқа триумф орағайын сүйрер көбірін алжаппат әнеттен, бұйылғы дүгін аңюларғыр тас онығыр кумақта құл көті құйты болды. Бұ көріңі жылыстан нәгевесін бастықы Егор Филиппов еккес, 10-100 местеға Нюрбан Юргіна Владимир Федоров тағыстылар. Леонид Филиппов 9-сіз болды. Түмігер жүлдір сүбе барыш көні аған тұран, бұйылғы дүгін аңюларын қыйылағын бұғарды. Ол күйренне қойлы, әлбе қарчылды түмігер, уапсай 31 көнілан Леонид Филиппов үрігі әті. Еккіз Артем Варданян 10-100 Егор Филиппов педесті алғы тағыстылар. Настройкам бұл құрақты еге күшті ағаты. Олі хинтін түхе жарықтым ұппын, түхе настройкалым ұппын, бұл құрақты еге түс бұрын түгі дүрдім не қанады. Бұлан кен, әлбақ, тұн әйілгіне әйіл барық бұд. Атақ жарықпын хембер, конечно, жарықтына жауын. Тоқтур ғанам пака ғоқ. Әдер кейі байылғы дүгін аңюларын қыйылаға саңа ат, кені 1 миллион солқобайдақ сертификатына нағарадаланны. Итені Албан жаға аттақ Анатолий Байшев кәнне, аммал ұғыттан дүгін аңюларын 2 қыйылаға болды. Павел Никифоров, Дмитрий Тымыров, Григорий Хлопков, Саға телевидениеті. Бүйінгі соның мұт, әтіннік салғы Саға телевидениетігер Сақалы тұллағы сериалы көрігітігер. Әңірабын, чеген сұлджың, көрсіқа дере.